ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Asino aya tikit kita di tatawa ba daw? Ni kumpare nga Enteng. Kita ma, nakatugaw lang manan. Ay kat agin inanamot Tapay ko mga ginana. Anya tinakabannugan na ngay. Na, makadlawa kun aba daw. Nilatan kapitan ti kanayon mo asipsiputan. Naskin lang nga siputan tayaw, ti kapitan tayaw. Tamangan no saan nan nga aramiday, nagiti trabaho na dito'y barangay. Day talag sipsipot ter aramidom. Inkaki di nagbangkag. Ay di nakman ibaon-baon. Sika, ti mapanagbangkag no kayat mau. Warog, ayan ni Uncle Mo. Damot idiruar, nakatugaw ijay. Ingka ayaban. Makitan tumanan ni Pari Badong kat adan tumanan makunana. Nyay ko mati makunana. Ay na nalaing agsipot ni Pari Badong. Kumpormin tumanan tis istoryaan na. Iso amapan mo ayaban ni Uncle Mo. Kail, papayaban na kanyan tibanang. Apay ayaman ang inanaak nga ron dito'y sirok ti Bayabas. Saan mo kanong ipagpakita ti panagtugtugaw mo kinitata ba daw? Tadanto ka numanin may bagana. Aginanamo nga ron ta, nagado ti inararamid ko nagmalam. Oh, kita niyan tiyaw, paypayapayan na kan. Na, taimban nikas naman ako na kon. Makaungot sabay. Mala, umunag kan. Narigat no makaungat nga tibanang. Enteng, ay ayaban ka tamangan tayo. Ay, kasta iya? Ay saan ka man nga agtugtugaw ijerwar? Ah, Di mo ayaam mo asipsiputan na ka ni kumparim abadong. bayam, ngagsipaw. Di mo pa'y ayanang ngagdagitis istoryaan na maipapankan ka. Bayam ka di nga agistorya ta mauman to. Ibagbaga na aday tala agtugtugaw ti aramidem. Kan saan ka kanong agtrabaho. Anya asaan kat kanayo naktupay abisay. Anya kat day di akumpare kon. Day tala agsipsipot di amuna. Sayang nga talaga. Anya ti sayang nga ibagbagam. Daya pa nang ibutos ko iti dayta, kapitan. Ni Kapitan Enteng. Wayne, nagsadot mate. Nay, kasano nga ibagam ang nagsadot? Ay na, kanayon ko ang makita. Aday talag tugtugaw, tararamidin na. Agin inanamot Awan la ka din karbangan na nga agina na. Saan arumbang nga ginana, maray? Tawang mga rod araramidin na. Kano inaldam mo nga adda iji barangay hall. Di mo aya makitkita nga idadaolwan na dagiti agikap. Kita ba? Nakatugaw man na, hindi balkonahida. Aging ingat. Kalkalpas namat nga taanangan Pustaan ta. Madamdaman na ita. Agila din. Dilagbay. Nawan lati di kasipsiputan mo. Ay talaga kanayon ko asiputan. Tigaraw na. Dayta, kapitan. At aduki din. Di pa nagtugaw na. Ngam ti pa nagtrabaho na. Kail, agring kan. Mapan ka nagtrabaho. Nalpasan ti oras ti panaginanam. Nakaturog ang mga agpasaw na. Nagpres ko na yati maturog dito inaramid ko ang balkonahay. Bumahon ka di tan, tanay. Kitkitain na kamanin ni tata ba daw? Hindi dyan kumpare. Hindi di tersina ni kagawad ko anang. Nakakita dito'y balay nyo, aw. Sakman ang tisip-siputan nan. Lakit di, Anyaman nga tanti pampanunutan nan. Pampanunutin na, asadot ka. Ay inakman lagan. Dinalaan mo nga Duterte Aramidak apagimbagan ti barangay tayo. Mare, bagbagaam ni Kapitan, ano kasta maturog, wano agina na, saan na nga ipakpakita ka ni Kabadong. Wen nga rod, Mare, dilaw ni Pari Badong. Naglaing nga rod nga agsipot ni Kabadong, itigaraw ni Kapitan. Ay kat, bayam ang agsipot latan. Uray to pa'y syakot ka na yun nakmatasiputan. Amangan ka no sa anak amapan ag-duty di barangay hall. Kat, isumat ngay. Awan mo ti aramidan na. Day talang arot agsipsipot ti amo na nga aramidan.
Nagtrabaho tayo anasaya kagawan. Tapnawan makuna dagiti tattaaw. Nang runa ni Paribadong. Kat agtrab-trabaho tayo, matanasaya at kapitan. Sipsiputan na tayo kanaw ni Paribadaw. Wen nga road. Kano makita na tayo ang nakatugaw, istoryaan na asadot tayo a barangay officials. Saan mo't apod no? Naglaing nga agsipot, naglaing pa nga agaramid iti istorya. Saan tayo mo't asipsiputan ni Paribadong? Pambarak ko mangay amang sipot kan kwa na. Nagsadot tupay, di na pa'y matulungan ni Marituyang. Ay namare, si kamot tan tinakabaklay iti aradaw. Apay ngay. Ay, nagsado mo ngamin day di abadong maray. Ay, ayabam ngamin tatulungan na kang agbangkag. Nauma akon amangay ayab kun kwa na maray. Siyak laengan at agtrabaho. Tamabanugak laeng amang pilit kun kwa na. Ay, bambantayan na mutlatan ti garaw dagiti barangay officials. Nang runa kaninteng. Ay, pasensyan ani kapitan, takasta ka nga rod ni Badungkaw, naglaing nga agdilaw, ngem no iso ti dilaw agungag. Ala, mapan ka nga ruden ijay bangkag yo, maray. Ay uwan man maray tanay, nagdagsan da ito arado abaklay kaw. Nakabadang, anya ti aramidam. Umayak ang tugaw dito tersina, maray. Umay laang manan agsipot ti aramidam. Ay, kitwin na. Saan ka amabalin abas tagtugaw dito tersinak? Nay, apay iparit mo, tagtugaw dito. Katwan ata tersinak. Apay iparit mo ngay. Ibawal kon dagiti umay agtugaw nga agsipot-sipot laang ti umay naramidan ditoy. Anya. Imbag ko mamot no saan na kami nga yaramidan iti dakes nga istorya. Ireklamo kan sa. Ay agreklamo ka laang. Basta saan kan amabalin nga agtugaw dito tersinak nga umay agsipot. Dito'y lang nga tersin ang timabalin ko ang pagtugawan. Nagado dita sirok ti kay kayaw. Kapitan, pinarita kon ni Kabadong agistambay ije tersinak. Kasimit. Kasanaw, jay lagsipot yan muna nga aramidaw. Binagaamla ko mga imbis nga agtambay. Inatulungan ni Marituyang. Ay na, amo na daytan, kapitan. Tani, kasi ni Marituyang. Agmay-may siya nga ada iti bangkag. Idinto tani Paribadong ka. Hay, agtugtugaw tar aramidin na. Kaano nga taaya sumardang ti panang sipsipot na kadatayaw. Hey, uray siya kit masikuranak itikas jay nga aramidin na. 5 basmanen ni Marituyang anaggapo ije bangkag na. Permi piman ti panakabannog na. No kumamit tatulungan ngamin ni Paribadong. Ket no agmalmalam ang nakatugaw ijay ighed. Sipsiputan na kami nga rod nga opisyal. Win nga rod Ay, maumaak paikit din amang kitkita kun kwa na. Saan nyo langan apampansinan? Sa bagay magkit di aramidan nyo latan dagiti trabaho yo nga opisyal. Uwi na, mauman tulat ta. Day, anya ngay ter aramidum dita salas badaw. Nakatugaw. Sipsiputan ka. Nga siyak pa'y tisiputam anabambanog ang naggapoy jay bangkag. Sipsiputak titunggal garaw mau. Tanay, mabisina ka. Awan pa ilan naluto may. Ay saus, sika kumamatan at imapanaglutaw. Si kamot din Awan mo inararamid mau. Kanya nga awan. Napanak nagsipsipo di tarwar. Saan kayo din na trabaho na ito? Ay, makauma ka! Kanya makauma sa sawab. Si kaki di at makauma. Na saan ka mapanagluto? Siyak man ti agtugaw ita, badaw. Ha? Siyak man ti mangsipot iti garaw mau. Kanya. Baliktaden taman ita, badaw. Si kamot ita ti siputa. Kita man ti laing mo ita. Ay, sana kun ama pa nagtrabaho ijay bangkag may maray. Nayapay ngay. Makaamumutin, ani badung kong agtrabaho? Ay, impasublat mon kan kwa na ti panagbangkag. Wan
Marwam gayam no siya klaang. Nasaya at launay dayta na panunot mo. Wen maray, mapilitanan ni Badungkaw ang mapanagtrabaho. Ay katawan nga roden at imang dilaw kada kami no kasta. Maray, ayan na ngayon, nituyang ka. Ay, awan dito tirsinak. Nakita ka lang mo, makisi istorya king ka itay. Timbakder, jak amo no sa dino tinapanan na. Apay, di na imbaga. Ay, jak nasiputahan. Ay, napanan na katan ngay. Apay, di mo ayan nasiputan. Saan nga raw? Naglaing ka nga agsipot. Ay ngam di mo matgaya masiputan ni tuyang mau. Ay ibagam, kadag iti tanod anas kan akanayon kayo nga agrunda. Makapasadot mo't no maminsan ti kanain nga agrundang kail. Na, kayat mo, ada kayo tisiputan ni Pari Badong. Kahit adan tuman ibaganan. Ay, wanan niya. Sapay naglaing nga agaramid iti istorya. Kituray mo't da kayo nga opisyal lang kail. Sipsiputan na kayo latan ni Tata ba daw? Iso nga raw, dadi mo kadimadlaw agim magat kamin. Wan nga raw dang kail. Ada ngamin ni Pari Badong nga pan naka-CCTV tayo iti barangay. Unang kail, ta makita namin abanag dito'y barangay tayaw. Maray, birbirukan na kan ni Badung Mau. Bayam nga agbiraw. Sa bagay, nalaing nga agsipot. Ang mga nuumay nakabirukan dito balay. Ibagam nga awanak maray. Nay, apay ngay. Tapno mapilitan ang mapanagtrabaho. Siyak lami na Sa bagay mo't di Agdun niya akmat ita, maray. Agmalmalumak dito'y balayaw. Agmalmalam nga. Dito ya kun aamangal daw kan makikapay. Kastagayam ti planom. Basta di mo ibagbagakin ni Badungkaw nga daak dito'y balayaw, maray. Nasken asaan na amaamuan. Awan mo ito, ninanamatuyan. Kwaraw. Nay, napananan ngay. Apay adi mo nasiputan no sa dino tinapanan na. Saan nga raw? Apay, nasiputa maya. Sa anak mo't analaing agsipot akaskan ka. Ay, naumansan nituyang ko kanya ka. Lakit ni Nauman tupay ni uncle ko sipsiputan. Kasta ya. Di mo lang amin amukait. Ado ti araramidin ni uncle kao. Man-manon tupay nga ginana. Ay, agawid kan, Marituyang. Nay, apay apagawid na ngay kapitan. Kat adupay mo da ito'y kapikan asukar yaw. Na, talaga nga ado pa ti plano mo nga ibusan. Diyak pa'y kumakayat ti agawid. Ay, kasi ni Badong mo no di ka agawid. Ay, bayam, kapitan. Saan to? Pa'y amasyan kanyak. Ay, kasi matawan ka na. Yung kailutuan kay din. Apay nga ibaon na nga agawid. Kat kanayon na kanto pa'y asiputan. Siyak pa yun, ti mabain iti kasyengar aramidon na. Di mo kadi amaw, aga po iti panang sipsipot na kada kamay. Kat ad-ada aging magat kamay. Nag-work? Kasta aya, kapitan. Opo. Ada ngamin mang sipsipot kahit. Iso nga ada mo pagsayaatan na, ti panagsipsipot na kada kamay. Adaya mo. Kawin. Iso saan ko akaguran ni Pari Badong? Ay kat agyamanak ang araw, kapitan. No saan mo akaguran? Awanin ni tuyang ka. Ay, tuyang, agawid kan Ada akon. Hay, adakan tuyang. Dakpay kumakayat ti agawid. Ngam pinilit nak ni kapitan. Takaasi ka kanaw, no awan kaduam dito balay. Wain, itantupay ka kasi akon. Day tanto lang amin nagsipsipot ter aramido. Isungaron nga isardeng kaon. Mapana ko nagtrabaho, iyay bangkag. Tapno saan ka nagumura kanyak? Nasaya at tapno saan laaday tagsipot-sipot ter aramido. Di ka lamabain. No isardeng kong tagsipot, saan ka mo't tinapumanaw dito'y balaya? Basta trabaho ka saan ka apanawan? Kit no sumangpetak ang naggapo iti trabaho, naskay nga danaluto ang makanan Day talagayam. Nalaka aklaang matkat akasarsarita ba daw? Ay, Tata Badong,
Di mo usaran ti oras ken panawan mo amang sipot iti garaw ti padam a tao. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.